teman-teman, kalau kita berpetualang ke hutan, terus air yang kita bawa dari rumah habis, ini biasa akar-akar kayak gini nih. Ini menyimpan air ya. Ini bisa dikonsumsi ya teman-teman kalau kita pas berada di hutan, kita survival di hutan, terus menemukan pohon yang kayak gini ya, tumbuhan yang kayak gini nih. Contohnya nih daunnya. Ini dalamnya ada umbinya ya, nih kayak gini nih umbinya nih. Ini namanya jenis umbi gadung ya. Ini bisa dikonsumsi, cuman kita harus tahu cara ngolahnya ya. Is, mantap. Mantap. Ayo rilis, Be. Ih, anggur hutan ah. Anggur hutan. Rasanya pedok, Assalamualaikum sahabat Gilgas Survival. Ketemu lagi dengan saya ya. Hari ini rencana saya mau ekspor di hutan yang beralamatkan di Provinsi Jawa Barat, Kabupaten Pangandaran ya. Rencana saya di hutan ini, di hutan hujan ini, saya mau eksplor kira-kira ada apa aja di sini. Rencana saya sih nanti mau cari bonsai ya. Sekalian saya juga mau cari buah-buahan hutan, barangkali ada ya. Jadi tetap ikuti terus sahabat Gilgas Survival untuk keseruan saya hari ini. Explore di hutan yang beralamatkan di Kabupaten Pangandaran, Provinsi Jawa Barat ya. Buat non, Bay? Ih, anggur hutan ah. Anggur hutan. Cuman belum asap ya. Ah, hijau kene. Sahabat Gilgas Survival, ini kayak gini sejenis anggur hutan ya. Dan ini bisa dikonsumsi, aman ya. Tapi ini masih mentah ya. Dan kalau untuk anggur hutan itu matangnya dia nggak berwarna ungu ya. Jadi tetap hijau kayak gini, cuma agak semu-semu kuning dikit. Ini anggur hutan kayak gini bentuknya nih. Cuman ini masih mentah. Kalau masih mentah dia rasanya cepet teman-teman. Karena masih mentah ini tuh. Banyak tuh. Tinggal lihat. Ya. Wih. Banyak. Ini saya mau nyari buah-buahan lagi yang bisa dikonsumsi ya. Kalau ini bisa dikonsumsi, cuman ini masih mentah ya. Bedi, Bay. Teman-teman, ini sejenis terubuk ya. Kalau daerah saya namanya terubuk. Dan ini bisa dimakan ya. Cuman kalau dimakannya tuh dalamnya ya nih yang kayak gininya nih. Ini yang masih muda nih. Jadi kalau kita berpetualang ke hutan terus kita tidak menemukan makanan, ini kayak gini bisa jadi sumber alternatif ya untuk mengganjal perut ya. Ini jenis pohonnya kayak sejenis pohon tebu ya. Cuman ini bukan tebu, namanya terubuk ya. Ini enak dimakan nih. Manis. Ayo Bang, ayo. Boy, lo lauk, Bay. Itu mau alat ya, wih. Nya tinggalan tadi alatna. Ini banyak ikan-ikan kecil ya. Ini sejenis ikan wader kayaknya ini kalau di tempat-tempat begini, di kali yang ada di pegunungan.
Ini banyak ikan wader ini. Ini batu apa ya, sahabat? Batu noni, Bay? Hecong, Heeh. kiok, Aduh, kiok Aceh. cok aja. Ini buat batu ali kali bisa ini ya. Bisa. Gua balik ah. Kita rilis, teman-teman. Bagus di batu ini hijau. Bay, danas, Bay. Ih, nanas hutan, Ang. Heeh. Aduh, Duh. Kerolong. jatuh teman-teman. Ini saya rilis, nanti saya kumpulkan dulu. Setelah terkumpul buah hutannya, langsung kita eksekusi ya. Yang di Bayu. Woi, Ih, anggur hutan, Ang. Asak, ini udah matang teman-teman ya. Ini manis ini rasanya. Hmm. Hmm. Bisa mau kumpulkan dulu teman-teman, banyak di atas ya. Ini apa sih? Mbak. Is, mantap. Mantap. Ayo rilis, Bay. Tapi mau jejak babi hutannya, Bay. Oh, di dia mah, Ang. Paling di kebon-kebon dah. Dari kemarin tuh saya pengen nyari bonsai teman-teman, cuman gak nemu-nemu di sini tuh. Saya pernah kesini sekali waktu itu, katanya banyak bonsai gitu. Ayo tadi, Bay. Dia akar-akar kiri biasanya nyimpen air, Bay. Teman-teman, kalau kita berpetualang ke hutan, terus air yang kita bawa dari rumah habis, ini biasa akar-akar kayak gini nih. Ini menyimpan air ya. Tapi ini masih kecil akarnya, biasa yang semakin besar akarnya dia akan semakin banyaknya untuk menyimpan air ya. Dan bisa kita minum itu airnya, sehat. Hai, Bay. Di tangkal gadung ya. Gadung karena. Teman-teman. Ini kayak gini jenis pohon gadung atau tumbuhan gadung. Dan ini lamun di lokasi yang banyak babinya mah, Bay, kita kesukaan babi, Bay, nuki, Bay. Ini bisa dikonsumsi ya teman-teman kalau kita pas berada di hutan, kita survival di hutan, terus menemukan pohon yang kayak gini ya, tumbuhan yang kayak gini nih. Contohnya nih daunnya.
Ini dalamnya ada umbinya ya, nih kayak gini nih umbinya nih. Ini namanya jenis umbi gadung ya. Ini bisa dikonsumsi, cuman kita harus tahu cara ngolahnya ya. Jadi nanti dibersihkan dulu dalamnya, terus kita cuci bersih, terus kita gosok pakai abu gosok ya. Soalnya ini kalau kita asal-asalan ngolah yang kayak gini, ini bahaya nih, bisa racun, kita bisa keracunan ya. Tapi racunnya nggak sebahaya tumbuh-tumbuhan yang lain ya. Ini paling hanya mengakibatkan gatal atau mual ya. Tapi ini enak nih teman-teman, rasanya ini. Rilis, Bay. Ini mau saya bawa pulang ya teman-teman. Nanti kita olah di rumah. Ini harus banyak proses kalau ingin dikonsumsi ya. Si Bayu kameramen saya lagi menyiapkan api unggun ya, untuk ngebakar bekal tadi yang dibawa dari rumah. Sementara saya rehat sebentar ini. Bay, semangat Bay. Semangat atuh. Sahabat Gilgas People, si Bayu semalam bergadang jadi ngantuk di hari ini. Ngantuk. Biar dia suruh menyiapkan kayu bakar biar nggak ngantuk. Bay, beres? Beres dong. Kameramen ngerekap jadi tukang juru masak koki. Tunggu apinya jadi bara. Mantap. Ulah lada ting, Bay. Ganjilnya. Tipu, Bay. Dari kemarin si Bayu bikin bumbu pedas mulu, teman-teman. Yang bumbu non, Bay, rencana, Bay? Cobek weang dengerin lah. Oke, Komplit. mantap. Pedoknya, pedasnya. Tinggal kita bakar ikannya teman-teman. Ini kan hasil semaram melajur nih. Dan ini lihat dia hasilnya teman-teman. Ikan gabus bakar ala-ala Gilgas People. Pakai sambalnya sambal pecok ya. Cobek. Sambal cobek pecoknya, Bay. Iya. Pedok, Ini kita icip-icip dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya pedok, Nah, ini ikan lelenya teman-teman.
Seperti biasa teman-teman, saya mau makan dulu ya. Nanti setelah selesai makan, saya mau explore lagi nih untuk hutan ini, hutan penghujan ini yang beralamatkan di Pangandaran ya, Provinsi Jawa Barat. Dan jangan lupa ya sahabat Gilgas People, pantengin terus channel YouTube-nya Gilgas People. Bantu subscribe, follow ya, dan share ke teman-teman kalian supaya saya lebih semangat lagi memberikan hiburan kepada kalian seputar alam ya. Oke.